Angithi wena ke wahlala lapha indaba futhi wathi uzomba lapho umuntu wathehleza. Angithi Sukumshele sihamba usaye. Sumuda wehlala sana phezulu lokho. Uyahlanya lo. Ubonga wambona ngaphi vele umuntu owathehleza? Wambona ngaphi umuntu owathehleza? Khobe lesandla akazi. Ngini bakufuza ukuthi wathi uhlezi wena. Ngikucinele lapha endlini ukuthi wathi uhlezi khona la. Bese namaphenta akona ngajene. Uthanisa amaphenta ami lawo, lephini kadawulela ufuna ubona liklini. Isithi green leather ngizibona izona lapho uzibona la. Vele green leather mele isoke isandla sami ngoba kathi siyizandla ngiyaxexaxexa ngikufuna ukure. Lo vele sometimes ufuna uswazi. Anti ngabona uzenze njengomntwana uzwa ngoswazi. Swazi kuphela nje. Uyakwazi lo senza. ukuthi yini isithando sami. Ufuna ukuthi umfakele amanye amaphenti ngoba la ngani kakhulu. Vele kasukuma wena uhamba ethatha amaphenti. Khangisa ungasenzi esihlelele sukuma ethatha amanye. Yabhula lo. Yabhula khala uthele sepami phakathi la. Imali yami ngizisebenzela yona uyena uhambe siyachiya phakathi la. Yakwazi ukuthi sepe iyaphela nxa ishe emanzini. Uyakwazi. Anyway babasithane la lo hlanya lo. Kule sile. Wena ngagqoka ngamabhukwe la emethana ngikuthela wona. Anti abantu mina ngigqokile khathesi. Bese ngiready ukuthi siyaphuma siyahamba. Anti mina phela ngithe ngingagqoki konke ngigqoka iphenti lakho ne-red. Ngifuna le brook. Anti lami ipente red ngigqokile. Ibrogo vele ngangikwana.